Membru Parlamentu Nasionál konsidera, kada tinan programa merenda eskolár la'o tarde, tanba falla iha jestór sira. Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika, Deputada Cedelizia Faria dos Santos informa ba jornalista sira, relasiona ho programa merenda eskolár, ne'ebé sempre hasoru problema kada tinan. No orsamentu merenda eskolár, la'ós ona konsentra iha Ministériu Edukasaun, maibé dezde tinan rua ba kotuk, osan merenda eskolár aloka direta ba autoridade munisípiu mak jere. Parlamentu aprova ona orsamentu, inklui dekretu ba ezekusaun nian, Ministériu Finansas fó sai ona iha semana dahuluk inísiu fulan Janeiru tinan ne'e, maibé to'o agora eskola balun seidauk simu merenda eskolár. Nune'e komisaun sei tun ba halo fiskalizasaun iha eskola sira ne'ebé ladauk asesu merenda eskolár, hodi hato'o ba governu atu tau atensaun. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e dehan, kona-ba orsamentu la iha problema, maibé jestór sira mak falla. Ita-boot sira hatene katak orsamentu merenda eskolár la'ós ona tau iha Ministériu Edukasaun, maibé dezde tinan rua tolu ba kotuk, ba osan ba merenda eskolár ita fó ona liuhusi Ministériu Administrasaun, liuliu iha munisípiu sira. Agora, orsamentu ita aprova tiha ona antes. Dekretu de ezekusaun mós Ministériu Finansas fó sai tiha kedas iha semana primeiru, início do ano de Janeiru nian. Agora, to'o agora maka eskola balu seidauk simu fali merenda eskolár, ida-ne'e ami Komisaun C, ami seidauk simu informasaun ba ida-ne'e. Tanba tuir ha'u hatene kuaze eskola maioria ne'e implementa tiha ona. Agora, ami sei identifika fila fali eskola ida ne'ebé de'it maka seidauk simu merenda eskolár. Se la, tanba lei ida merenda eskolár ne'e mós kuandu ó la uza, ó la utiliza iha fulan Janeiru, ba hahán sira-ne'e, osan ba fulan Fevereiru ne'e, ó labele utiliza fila fali buat seluk, hotu-hotu tenke fó fila fali kofre do Estadu, ida-ne'e mak dala barak ami preokupa. Wainhira kuandu atu iha ezekusaun, aprovasaun ba OJE 2026, ami sempre fó hanoin kona-ba merenda eskolár. Tuir loos ida-ne'e labele akontese iha tinan ida-ne'e. Tinan uluk ita sei preokupa tanba dekretu de ezekusaun ne'e aprova tarde, Ministériu halo transferénsia tarde ba munisípiu. Maibé agora dekretu ne'e aprova sedu tiha ona, dekretu aprova tiha ona iha Dezembru, nia distribuisaun ne'e halo tiha ona iha inísiu de Janeiru, tuir loos buat sira-ne'e labele akontese. Ita atu dehan orsamentu ita klaru nia la iha problema. Dala barak ne'e iha jestór sira maka ona itu iha la problema. Uluk ami dehan katak Ministériu Finansas mak kria problema tanba transferénsia sira iha di'ak. Maibé agora ne'e kada vez profesór sira mós nia halo tiha konta tiha ba alunus númeru hanesan ne'e, orsida alunus ne'e la to'o fila fali, orsida nia konta ba dehan loron ida-ne'e la feriadu, mai to'o fali ne'e pontu de toleránsia dehan pontu, la barak sira la eskola, ida-ne'e mós kada vez fó impaktu hotu ba be orsamentu ba merenda eskolár. Entaun, ita dehan hakarak ka lakohi, jestór sira iha responsabilidade boot liu ba ezekuta orsamentu. Orsamentu iha tiha ona, responsabilidade fó tiha ona ba, maka la di'ak nafatin ne'e, klaru, ne'e jestór nia problema. Ba oin sira mós tenke haree sira-nia mekanizmu. Agora ita labele duun fali nasionál, agora ita tenke tau matan fali ba munisípiu sira, liuliu eskola sira. Deputada Cedelizia mós husu ba jestór sira ne'ebé jere osan merenda eskolár ba oin presiza hadi'a mekanizmu, nune'e labele prejudika beibeik ba implementasaun programa merenda eskolár iha eskola sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.